Bonsoir, bonsoir à tous. Guten Abend an alle. Que le Seigneur vous bénisse encore ce soir. Der Herr segnet euch noch heute Abend. Nous sommes là encore à notre rendez-vous quotidien Wir sind wie üblich da, pour parler de la part de Dieu. von dem Herr, also über den Herr zu sprechen sozusagen. Nous vous prions de partager la vidéo si vous correspondant. Wir laden euch dazu, dieses Video zu teilen an eure Bekannte, Publier sur vos pages Facebook, auch auf eure Facebook-Seite sur zu vos groupes teilen, WhatsApp. in eure WhatsApp-Gruppe. Que le Seigneur vous bénisse pour votre disponibilité. Der Herr segnet euch für eure Verfügbarkeit. Nous allons prier. Wir werden beten. Seigneur, nous te disons encore merci pour ce soir. Herr, wir sagen dir noch Danke für heute Abend. Merci de nous avoir accordé cette grâce d'être encore dans ta présence. Danke, dass du uns die Gnade erwiesen hast, in deiner Gegenwart zu sein. Papa, nous prions que ce soir, que tu nous communiques quelque chose qui vient de toi. Vater, wir beten, dass du uns heute Abend etwas übermittelt, was von dir herkommt. Bénis toute personne qui est tentée de nous suivre en ce moment. Segne du jede Person, die zuhört, Papa, que tu te manifestes. und offenbar dich, oh Vater. Utilise ces moyens pour bénir quelqu'un. Gebrauche du diese Mittel, jemanden zu segnen. Utilise ces moyens pour guérir le cœur de quelqu'un. Gebrauche du dieses Mittel, das Herz von einer Person zu heilen. Merci parce que tu es avec nous. Danke, dass du mit uns bist. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, manifeste-toi. offenbar du dich. Ce soir, nous voulons recevoir encore quelque chose qui vient de Heute toi. Abend wollen wir etwas empfangen, was von dir herkommt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch Que le Seigneur puisse accomplir encore de grandes choses. und der Herr tut auch große Taten. Comme je l'ai dit tout à l'heure, Wie ich es vorher sagte, partagez sur vos correspondants, teilt den Link an eure Bekannte, publiez sur vos pages Facebook, teilt es auch auf eure Facebook-Page, publiez sur vos groupes WhatsApp. teilt es auch auf eure WhatsApp-Gruppe. Aujourd'hui, nous allons partager un nouveau thème. Heute wollen wir über ein neues Thema reden. Le thème s'intitule Das Thema heißt oder lautet: Les obstacles ne peuvent rien contre la volonté de Dieu. Also Hindernisse können nichts gegen des Willens Gottes. Les obstacles ne peuvent rien contre la volonté de Dieu. Hindernisse können nichts gegen den Willen Gottes. Nous allons lire dans Josué le chapitre 10, Wir lesen im Joshua Kapitel 10, le verset 6 à 13. Vers 6 bis 13. Je vais lire à Josué chapitre 10, Joshua Kapitel 10, de verset 6 à 13. Vers 6 bis 13. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. Je lis au nom de Ich Jésus. lese im Namen Jesu. La Bible dit ceci, Es steht in der Bibel geschrieben. dans Josué 10, verset 6 à 13. Im Joshua 10, Vers 6 bis 13. Les gens de Gabaon envoyèrent dire à Josué, au camp de Gilgal, n'abandonne pas tes serviteurs, monte vers nous à Anath, délivre-nous. Délivre-nous, donne-nous du secours, car tous les rois des Amoréens qui habitent la montagne se sont réunis contre nous. Josué monta de Gilgal, lui et tous les gens de guerre avec lui, et tous les vaillants hommes. L'Éternel dit à Josué, ne crains point, car je l'ai livré entre tes mains. Aucun d'eux ne se tiendra devant toi. Josué arriva subitement sur eux, après avoir marché toute la nuit depuis Gilgal. L'Éternel le mit en déroute devant Israël. Et Israël fit éprouver une grande défaite près de Gabaon. Les poursuivit sur le chemin qui monte à Beth-Horon et le battit jusqu'à Azeka et à Makeda. Comme ils fuyaient devant Israël et qu'ils étaient à la descente de Beth-Horon, l'Éternel fit tomber du ciel sur eux les grosses pierres jusqu'à Azeka. Et ils périrent ceux qui mourirent par le pierre de grêle fut plus nombreux que ceux qui furent tués
avec l'épée par les enfants d'Israël. Alors Josué parla à l'Éternel les jours-là où l'Éternel livra les Amoréens aux enfants d'Israël. Et il dit en présence d'Israël, Soleil, arrête-toi à Gabaon, et toi, Lino, sur vallée d'Ayalot. Et le soleil s'arrêta, et la Lino suspendit sa course, jusqu'à ce que la nation y tiré vengeance de ses ennemis. Cela n'est-il pas écrit dans le livre du juste? Le soleil s'arrêta au milieu du ciel et ne se hâta point de se coucher presque tout un jour. Amen. Ich lese im Joshua Kapitel 10, Vers 6 bis 13. Aber die von Gibeon sandten zu Joshua ins Lager nach Gilgal und ließen ihm sagen, zieh deine Hand nicht ab von deinen Knechten, kommt heilends zu uns herauf, rette und hilf uns, denn es haben sich gegen uns versammelt alle Könige der Amoriter, die auf dem Gebirge wohnen. Da zog Joshua hinauf von Gilgal und das ganze Kriegsvolk mit ihm und alle streitbaren Männer. Und der Herr sprach zu Joshua, fürchte dich nicht vor ihnen, denn ich habe sie in deine Hand gegeben. Niemand unter ihnen wird von dir bestehen können. So kam Joshua plötzlich über sie, denn die ganze Nacht war er heraufgezogen von Gilgal. Und der Herr erschreckte sie vor Israel, dass sie eine große Schlacht schlugen bei Gibeon, und sie jagten ihnen nach, den Weg hinab nach Bet-Oron, und schlugen sie bis nach Azeka und Makeda hin. Und als sie vor Israel flohen, den Weg hinab nach Bet-Oron, ließ der Herr große Steine vom Himmel auf sie fallen, bis Azeka, dass sie starben. Und von ihnen starben viel mehr durch die Hängelsteine, als die Israeliten mit dem Schwert töteten. Damals redete Joshua mit dem Herrn an dem Tag, da der Herr die Amoriter vor den Israeliten dahin gab. Und er sprach in Gegenwart Israel, Sohne, steht still zu Gibeon und Mund im Tal Adjola. Da stand die Sonne still und der Mund blieb stehen, bis sich das Volk an seine Feinde geregt hatte. Ist dies nicht geschrieben im Buch des Redlicher? So blieb die Sonne stehen mitten am Himmel und beeilte sich nicht unterzugehen, fast einen ganzen Tag. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Comme je l'ai dit, partagez les liens. Wie ich es vorher sagte, teil den Link. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui en ont besoin. Denn es gibt viele Menschen, die es brauchen. Les obstacles ne peuvent rien contre la volonté de Dieu. Die Hindernisse können nichts gegen den Willen Gottes. C'est quoi qu'on appelle obstacle? Was nennen wir aber Hindernis? L'obstacle, c'est ce qui s'oppose, Hindernis sind Sachen, die Widerstand machen, qui arrête, die etwas stoppen können, qui empêche, die etwas verhindern können. une barrière. Das sind Barrieren. Donc des obstacles spirituels, ce sont des opposants spirituels. Also geistliche Hindernisse sind also geistliche Feinde Ce sont sozusagen. des barrières invisibles qui empêchent la marche ou qui empêchent l'accomplissement d'un plan de Dieu. Es sind unsichtbare Barrieren, die es verhindern, dass die Pläne Gottes sich verwirklichen. On pouvait prendre l'exemple d'Israël tandis qu'ils étaient en Égypte. Man kann hier das Beispiel von Israel, als sie noch in Ägypten waren. Ce peuple était dans la souffrance, mais ce qu'il voulait, il voulait sortir, mais les pharaons les empêchaient. Il était un obstacle pour eux. Das Volk war unter Leiden und sie wollten aus Ägypten rausgehen, aber Pharao war für sie ein Hindernis. Mais l'obstacle ne peut rien contre la volonté de Aber Dieu. Hindernisse können nichts gegen den Willen Gottes. Malgré le moyen, la force, la puissance de Pharaon, mais la volonté de Dieu était que ce peuple qui est en exil, un jour devait sortir, cette volonté s'est accomplie. Trotz die Mittel, die Macht von Pharao, den Willen Gottes war, dass das Volk aus Ägypten rauskommt, und diesen Wille hat sich verwirklicht. Et la volonté, c'est quoi? Und was ist auch den Willen Gottes? Faculté
faculté de se déterminer à faire quelque chose. Also wenn wir über Willen sprechen, dann sprechen wir über die Entschlossenheit, dass ein Mensch hat, etwas zu tun. Faculté de se déterminer à réaliser quelque chose. Es ist eine Fähigkeit, etwas zu tun. C'est ça qu'on appelle la volonté. Es ist das, was wir Willen nennen. Mais dans ce texte que nous venons de lire, Aber in dem Text, was wir gelesen haben, nous voyons Josué ici avec le peuple Israël dans la conquête pour le Canaan. sehen wir, wie Joshua mit Israel unterwegs ist nach Kanaan. Déjà la conquête ou le combat de ce peuple était déjà dans la volonté de Dieu. Zuerst, dass Israel auf dem Weg nach Kanaan war schon in dem Willen Gottes für Lorsque sie. tu combats dans la volonté de Dieu, Während du mit dem Willen Gottes kämpfst, le combat ne t'appartient plus. dann gehört dir den Kampf nicht mehr, Mais c'est Dieu qui combat pour toi. sondern es ist der Herr, der für dich kämpft. Alléluia. Amen. La Bible dit, un jour, il y avait un peuple qui avait fait l'alliance avec eux, c'est le Gabaonite. Die Bibel lässt uns wissen, es gab an einem Tag ein Volk, was einen Bündnis mit Israel geschlossen hatte. Das war das Volk Gabaoniter. Du fait que dans leur parcours, ils avaient des victoires, des exploits, ces peuples avaient vu qu'ils ne pouvaient pas combattre Israël. Ils n'avaient pas les capacités. Dadurch, dass Israel immer so Sieg erlebte, wusste das Volk von Gabaon, dass sie nicht fähig waren, gegen Israel zu kämpfen. Parce qu'ils avaient vu les exploits que Israël, partout qu'il passait, il écrasait le peuple dans leur chemin. Denn sie hatten es gesehen, wie Israel überall, da wo das Volk gegangen war, immer den Sieg hatte über deren Feinde. Tout obstacle qui était devant eux était écrasé. Alle Hindernisse, die vor Israel standen, es gab immer so einen Durchbruch. Celui qui marche dans la volonté de Dieu, les obstacles ne peuvent rien. Derjenige, der im Willen Gottes geht, wird, also für eine solche Person bedeutet die Hindernis nichts sozusagen. Voilà pourquoi que le Gabaonite, ils ont compris que pour s'échapper devant ces gens, nous devons faire seulement l'alliance avec eux. Deswegen hatten die Gabaoniter verstanden, damit wir klarkommen mit solchen Menschen, sollten wir allein ein Bündnis mit denen schließen. Tandis qu'ils avaient fait l'alliance avec eux, Israël les a garanti la vie. Und als sie ein Bündnis mit Israel geschlossen haben, sagte Israel, okay, wir werden euer Leben bewahren. Alors la Bible dit, le pays voisin qui était à côté de Gabaon, Und die Bibel lässt uns wissen, das Nachbarland von Gabaon, ils avaient trouvé ça mauvais. fanden es schlecht. La Bible dit, le roi Adoni, Die Bibel lässt uns wissen, dass der König Adoni, il a consulté 4 rois avec lui. also zu 4 König gegangen ist. Il a consulté ou il a associé 4 rois qui devaient s'associer avec lui. Ging zu 4 weitere König, damit sie sich mit ihm assoziieren. Pas pour combattre Israël, mais pour combattre Gabaon. Nicht gegen Israel zu kämpfen, sondern gegen Gabaon zu kämpfen. Il a dit que Gabaon a fait l'alliance il a fait la paix avec Israël. Allons-y combattre Gabaon. Sagte, Gabaon hat ein Bündnis mit Israel geschlossen. Lass uns gegen sie gehen. Tandis que ce qu'ils ont oublié, Aber das, was sie vergessen hatten, combattre Gabaon, c'est combattre Israël. ist, dass wenn man gegen Gabaon kämpft, dann kämpft man auch gegen Israel. Parce que Gabaon était déjà sous l'alliance d'Israël. Denn Gabaon war schon unter dem Bündnis von Toi qui me suis, Israel. bien-aimé, Du, der zuhört, lorsque quelqu'un s'engage à te combattre, als jemand gegen dir kämpfen möchte, tu es comme Gabaon. dann bist du wie Gabaon. Israël, c'est Dieu. Israel steht hier symbolisch da für Gott. Alors à ce moment-là, si quelqu'un te combat, il ne te combat pas, il va combattre ton Dieu. Es heißt, wenn jemand gegen dir kämpfen möchte, kämpft diese Person nicht mehr gegen dir, sondern gegen dein Gott. Alléluia. Amen. Et celui qui combat Dieu ne peut jamais avoir la victoire. Und derjenige, der gegen Gott kämpft, kann nie den Sieg haben. C'est comme ça que les Gabaonites, ils ont crié vers Josué. So schreien die Gabaoniter zu Joshua. Ils ont dit, viens à notre secours. Sie sagten, kommt und hilf uns. N'abandonne pas tes serviteurs. Verlass uns nicht. C'est comme ça que lorsque Josué a pris cela, Und als Joshua es erfahren
erfahren hatte. La Bible dit il a rassemblé les vaillants, il a rassemblé les militaires Lass uns die Bibel wissen, dass die Kriegsmänner versammelt hat, pour aller attaquer ces 5 rois. damit sie alle gegen diese 5 König zum Kampf C'est gehen. là où intervient la volonté de Dieu. Und da kann man wirklich den Willen Gottes sehen. La Bible dit l'Éternel a dit à Josué, Die Bibel lässt uns wissen, der Herr sagte zu Joshua, il dit ne crains point car je le livrerai entre tes mains. er sagte, fürchte dich nicht, denn ich habe diese Menschen in deine Hand gelassen. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn, la victoire avant la guerre. den Sieg vor dem Kampf. Celui qui marche avec le Seigneur ne cherche pas la victoire. Derjenige, der unterwegs ist mit dem Herrn, sehnt sich nicht mehr nach dem Sieg. Je dis toujours notre combat avec le diable, c'est un combat que nous avons déjà la victoire, nous avons déjà la coupe. Ich sage es immer, unser Kampf gegen des Teufel ist ein Kampf, was wir schon gewinnen haben. Der Trophäe gehört uns schon. Le Seigneur dit, ma volonté, je les ai déjà livrées entre tes mains, ne les crains pas. Der Herr sagte, mein Will ist diese. Ich habe sie schon in deine Hand gegeben. Also fürchte dich nicht vor solchen Menschen. Alléluia. Amen. C'est un combat qu'il avait déjà vaincu. Es ist ein Kampf, wo er schon den Sieg hatte. Et de la même façon que nous, Und das geht auch für uns. le Seigneur a vaincu sur la croix. Der Herr hat den Sieg am Kreuz gehabt. Notre ennemi, le diable, Unsere Feind des Teufels il a été vaincu. wurde schon Nous gesiegt. n'avons pas la crainte. Und wir sollten uns nicht mehr fürchten. Josué est monté avec le vaillant. Joshua ging mit seinen Kriegsmännern. La Bible dit, lorsqu'il s'approchait devant ces 5 rois, Und die Bibel lässt uns wissen, als sie nah waren von diesen 5 et les Königen multitudes armées, und auch von deren Armee, écoute ce que la Bible dit. hör zu, was die Bibel sagt. L'Éternel est mis en fuite devant Israël. Die Bibel lässt uns wissen, dass der Herr dieses Volk dazu gebracht hat, zu fliehen vor Israel. La Bible ne dit pas que Israël les a mis en fuite. Die Bibel sagt nicht, dass Israel das Volk dazu gebracht hat, zu fliehen. Mais la Nein, Bible dit l'Éternel les a mis en fuite. sondern es ist der Herr, der das Volk dazu gebracht hat, zu fliehen vor Bien-aimé de Israel. Dieu, Geliebte des ceux Herrn, qui s'opposent contre toi, diejenigen, die gegen dir kämpfen, ceux qui se mettent comme obstacle devant toi, diejenigen, die als Hindernis vor dir l'Éternel stehen, lui-même est en train de leur écarter. der Herr selbst wird solche Menschen also dazu bringen, zu fliehen vor dir. L'Éternel les a mis en fuite. Der Herr brachte dieses Volk zu fliehen. C'est comme ça que Israël a commencé à les tuer. Und so fing an, Israel das Volk zu töten. Ils mouraient comme ça devant le peuple Und sie israélien. starben vor dem Volk Israel. Mais tellement qu'ils étaient tellement nombreux, Aber sie waren so zahlreich, Dieu a vu que seul le peuple israélite ne vont pas finir avec eux. da sah der Herr, dass das Volk allein nicht mit diese 5 Könige und all deren Armee klarkommen könnte. C'est comme ça que la Bible dit Dieu a fait pleuvoir la pluie de pierre. Und da sagt uns die Bibel, dass der Herr einfach Regenstein fließen lassen hat. Et la Bible dit que ceux qui étaient morts avec le pierre étaient plus nombreux que ceux qui étaient tués par l'épée. Und die Bibel lässt uns wissen, diejenigen, die unter der Steine gestorben sind, die waren zahlreicher als diejenigen, die durch den Schwer gestorben Cela veut dire waren. quoi? Was bedeutet es? Lorsque Dieu est avec toi, Als der Herr mit dir ist, lorsque tu es dans la volonté de Dieu, als du im Willen Gottes bist, Dieu te facilitera la tâche. wird der Herr dir die Sache erleichtert. Dieu te sozusagen. rendra la tâche facile. Der Herr wird die Sache leicht machen für dich. Ils fouillaient. Die flohen Dieu a vu que ces gens devaient s'échapper devant le peuple und der israélien. Herr wusste, dass die Feinde, dass sie deren Leben retten könnten vor dem Volk L'Éternel ne voulait Israel. pas le rescaper. Und das wollte der Volk, Les gens qui vont aller der Herr encore nicht. préparer notre armée pour venir encore combattre Israël. Denn es waren Menschen, die noch eine andere Armee ausgebildet hätte, um gegen Israel zu kämpfen. Oh, Moïse a dit dans Exode 14. Aber Mose sagt im Exodus 14, also im 2. Mose Kapitel 14, Vers 14. Gardez silence car l'Éternel combattra pour vous. Bleib ruhig, denn der Herr wird für euch Et les kämpfen. Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Und die Ägypter, die ihr heute seht, werdet ihr nie mehr Ce que wiedersehen. tu vois aujourd'hui, l'Éternel va finir avec
avec ça. Das, was du heute siehst, wird der Herr zum Ende bringen. Alléluia. Amen. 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 Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, c'est comme ça qu'il y avait encore ceux qui étaient encore là pour combattre. so gab es noch diejenigen, die da waren, um zu kämpfen. Alors il y avait, Joshua regardait l'heure. Da beobachtete Joshua die Uhrzeit. Il a regardé le temps. Sah, wie viel Zeit noch da war. Il a compris que avec le temps qui restait, Und so hat es verstanden, dass mit der Zeit, was noch übrig war, il ne devait pas s'en sortir pour finir avec leurs ennemis. dass sie nicht deren Feinde also komplett zerstören könnte. Beaucoup devaient s'échapper. Viele hätten fliehen Et la können. Bible dit c'est comme ça qu'il a regardé le soleil. Und da sagt uns die Bibel, dass die Sonne anschaute. Il a dit au soleil, arrête-toi Gabaon. Und sagte zu dem Sohn, stopp dein Weg über Gabaon. C'est comme ça que le soleil s'arrêta. Und so hörte die Sonne seinen Weg Et la ligne à Mayalot. und auch den Mond. Et la ligne s'est arrêtée. Und so stoppt auch der Mond seinen Weg. Il y avait plus la course ce jour-là entre le soleil et la ligne, c'était stoppé. Die Sonne sowie den Mond waren gestoppt an dem Tag. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn. je suis tantôt le parler, les obstacles ne peuvent rien contre la volonté de Dieu. Ich spreche über das Thema Hindernis können nichts gegen den Willen Gottes. Josué était dans un combat où il y avait déjà la volonté de Dieu. Joshua stand in einem Kampf, wo es schon den Willen Gottes gab. Mais malgré la volonté de Dieu, Aber trotz der Willen Gottes il y avait les obstacles. gab es Hindernis. Premier obstacle que Josué avait, Als erste Hindernis, was von Joshua c'était stand, 5 rois. das waren 5 Könige. Jéricho, c'était seulement une nation. Vor Jericho, also Jericho war allein eine Nation. Après la traversée du fleuve Jourdain jusqu'ici, Josué combattait seulement des nations, comme on peut dire Jéricho, il y avait un roi. On vient Haï, il y avait un roi. Nach dem Fluss Jordan hatte immer Joshua gegen eine Nation gekämpft, zum Beispiel dem Kampf gegen Jericho oder dem Kampf gegen Ai. Da gab es immer einen König und eine Nation. Mais pour la première fois maintenant, Josué veut être en face de 5 rois. Aber für das erste Mal stand Joshua vor 5 Königen. Et le roi Adoni était un roi puissant. Und der König Adoni war wirklich ein mächtiger König. Il y avait des Amoréens. Es gab die Amoriter. Mais le Seigneur a dit à Josué, Aber der Herr sagte zu Joshua, ne regarde pas ces 5 rois. betrachtete nicht diese 5 Könige. Ça, c'était la première opposition devant Josué. Das war wirklich das erste Hindernis vor Ou Joshua. premier obstacle. Oder die erste Feinde. Il voit 5 rois, ça représentait comme étant un géant devant lui. Sah 5 Könige, die wirklich vor ihm standen könnten als ein Riese. Parce que ce n'était pas un roi. Denn es ging nicht nur um einen Et König. quand on veut parler de 5 rois, Und wenn man über 5 Könige il y avait sprechen 5 möchte, armées derrière ces rois. heißt es, dass es 5 Armeen hinter diese König gab. Alléluia. Halleluja. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des ne Herrn, regarde pas le géant qui est devant toi. betrachtet bitte nicht die Riese, die vor dir stehen. Ne regarde pas l'obstacle qui est devant toi. Betrachtet bitte nicht das Hindernis, was vor dir Mais ce que steht. tu as fait, Aber das, was du tun solltest, c'est regarder la volonté de Dieu. du solltest auf den Willen Gottes Celui schauen. qui est dans la volonté de Dieu ne crée pas de géant. Derjenige, der wirklich im Wille Gottes steht, fürchtet kein Riesig. David était dans la volonté de Dieu, il n'a pas regardé la taille de Goliath. David stand im Willen Gottes und weswegen betrachtete er nicht die Größe von Goliath. Celui qui a peur de géant, cela veut dire il n'est pas dans la volonté de Dieu. Derjenige, der die Riesig fürchtet, ist derjenige, der nicht im Willen Gottes ist. Voilà pourquoi le Seigneur est venu encourager à Josué. Und weswegen kam der Herr zu Joshua, um ihn zu ermutigen. Tu es dans la bonne voie. Sagte, du bist auf dem richtigen Weg. Je suis avec toi. Ich bin mit dir. Ne regarde pas le nombre. Betrachtet bitte nicht die Anzahl deiner Ne regarde Feinde. pas la taille. Betrachtet nicht die Höhe oder die Größe deiner Feinde. Parce que moi je suis avec toi. Denn ich bin mit dir. Cela veut dire quoi? Was bedeutet Lorsque
Lorsque Dieu dit que je suis avec Als toi, der Herr sagt, ich bin mit dir, ce n'est plus toi qui combats. bist du nicht mehr derjenige, der kämpft. Il n'y a pas un géant qui peut s'opposer devant le Und Seigneur. es gibt kein Riesig, der vor dem Herr stehen kann. Alléluia. Amen. Prévenez que dès que les enfants d'Israël ont commencé à marcher, et les 5 rois, ils ont commencé à fuir pour dire qu'il n'était rien devant eux. Den Beweis davon ist, dass als das Volk Israel damit angefangen hat, in diese Richtung zu gehen, dass die 5 König und deren Armee auch angefangen hat zu fliehen. Es heißt, diese 5 König und deren Armee waren nichts vor Joshua. Deuxième obstacle, Als zweiter Hindernis c'était la multitude d'armées ou la multitude de ces soldats qui étaient avec les 5 rois. kann man über wirklich die große, das Zahl der Armee sprechen. Bien-aimés de Dieu, Geliebte des Herrn. la Bible dit, David dit ceci. Die Bibel lässt uns wissen, dass David Folgendes sagt. Dans le psaume 91, verset 7. Im Psalm 91, Vers 7. 1000 à ma gauche, 1000 zu meiner Linke, 10 000 à ma droite, 10.000 zu meiner Rechte. je ne serai pas atteint. Ich werde nicht erreicht werden, sozusagen. Bien-aimé de Dieu, celui qui est dans la volonté de Dieu ne craint pas les multitudes. Geliebte des Herrn, derjenige, der im Willen Gottes steht, fürchtet sich nicht vor der Menge. Plusieurs obstacles peuvent se lever contre toi. Viele Hindernisse können vor dir stehen. Il peut arriver dans ta vie, Es kann in deinem Leben geschehen, la maladie sort, dass du krank wirst, tu perds le travail, du verlierst deine il y a un Arbeitsstelle, problème dans ton es foyer, gibt ein Problem in deiner Ehe, tes enfants sont malades. deine Kinder sind krank. Ça, c'est 1000 dans ta gauche Das sind die 1000 zu deiner Linke et 10 000 dans ta droite. und die 10.000 zu deiner Rechte, Mais tu ne seras pas atteint. aber du wirst nicht erreicht. Et tu verras dans sozusagen. tes propres yeux Und du wirst es mit deinen Augen la sehen, délivrance de l'Éternel. wie der Herr befreit. Car Dieu est avec toi. Denn der Herr ist mit Ne dir. crains pas la multitude de problèmes qui se multiplient dans ta vie. Du solltest also nicht Angst haben von diese zahlreichen Probleme, die in deinem Leben entstehen. Parce que tu as un Dieu, Denn du hast einen Gott il est capable d'éteindre tout ce que tu vois. und er ist fähig, all deine Sorge auf einmal also wegzunehmen, zu lösen sozusagen. Alléluia. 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 Amen. Regarde ce que Dieu a fait. Betrachtete, was der Herr gemacht Dans hat. cette multitude, il a fait pleuvoir la pluie de pierre. Als es diese zahlreiche Armee gab, lass er einfach Steine fallen. Bien-aimé, Geliebte le des Herrn, surnaturel. Übernatürliches ist geschehen. Le surnaturel Übernatürliches. ne regarde pas la multitude. Aber betrachtete bitte nicht diese zahlreiche Armee. Et la Bible dit dans Zacharie chapitre 4, Und die Bibel lässt uns wissen, in Sacharja Kapitel 4, vous accomplirez ce travail, ce n'est ni par votre force, ihr werdet diesen Weg machen, nicht durch eure ce Kräfte, n'est ni par votre puissance, nicht durch eure Macht, mais par mon esprit dit l'Éternel. sondern durch mein Geist, sagt der Herr. Lorsque tu vois la multitude de problèmes qui sortent à gauche, à droite, consulte la puissance de Dieu. La puissance de Dieu n'a pas de limite. Amen. Wenn du es siehst, dass es zahlreiche Probleme in deinem Leben gibt, die entstehen von deinem Links und auch zu deinem Recht, dann solltest du dich an die Macht Gottes wenden, denn die Macht Gottes kennt keine Grenze. Alléluia. Amen. Et tu auras la victoire. Und du wirst den Sieg haben. Amen. Amen. La Bible dit que le juste peut passer par beaucoup de souffrances, plusieurs, multitudes de souffrances, mais l'Éternel en délivrera. David sagt, der Gerechte kann wirklich durch Schwierigkeiten gehen. Er kann durch zahlreiche Schwierigkeiten gehen, aber immer wird der Herr ihm davon befreien. Troisième obstacle. Als dritte Hindernis, Troisième obstacle, c'était le temps. das dritte Hindernis hier war die Zeit. Malgré le Seigneur a tué beaucoup, Obwohl der Herr viele Feinde schon getötet hatte, l'Éternel avait exterminé plusieurs
par la pluie de pierre. Der Herr hatte viele Feinde umgebracht durch diese Hagelsteine. Mais le nombre d'ennemis n'était pas fini. Aber diese Anzahl von Feinden war immer da. Es gab immer zahlreiche Il est Feinde. temps que le Seigneur finisse avec tous ceux qui te Aber tentent de die te Zeit déranger. ist gekommen, dass der Herr wirklich all deine Probleme löst. Le temps était devenu obstacle pour Josué pour finir les combats avec ses ennemis. Die Zeit ist zu einem Hindernis geworden vor Joshua, damit er wirklich mit all seine Feinde klarkommt. Quand la Bible parle au même moment, le soleil et la ligne que Josué a arrêté, cela veut dire si nous regardons par rapport au temps, c'était déjà quelque chose qu'on peut dire de 18 heures comme ça. Wenn die Bibel darüber spricht, dass Joshua also gleichzeitig Mond und Sonne gestoppt hat, dann können wir uns ganz gut vorstellen, dass es 18 Uhr, so etwa 18 Uhr war. Parce qu'il devait déjà avoir ce qu'on appelle la transaction, cela veut dire le changement de temps. Denn es sollte schon diese Transaktion geben, diese Änderung oder diese Wechsel von Zeit. Alors Josué a regardé le temps, Und Joshua betrachtete die Zeit il a trouvé qu'il y aura le reste de ses ennemis. und er dachte sich, es wird Feinde geben, die fliehen werden. Alors le temps était devenu obstacle pour la victoire complète. Die Zeit war also ein Hindernis für ein vollständiger Sieg. Alors Josué a regardé le temps. Und Joshua betrachtete die Il a Zeit. dit que Dieu est le maître du temps. Und er sagt, der Herr ist der Meister der Zeit. Alléluia. Amen. Et c'est comme ça qu'il a arrêté le soleil. Und so stoppte er die Sonne. Il a dit que comme je suis dans la volonté de Dieu Er sagte, weil ich im Willen Gottes bin et que Dieu m'a dit, und dass der Herr zu mir gesprochen je hat, te l'ai livré. ich hab sie dich geliefert. Cela veut dire, Es heißt, il ne peut pas laisser les autres er partir. kann nicht ein paar Feinde freilassen. Il a dit, toi le Und soleil, er sagte, du Sonne, Dieu qui m'a donné la der victoire, Herr, der mir den Sieg gegeben hat, il est capable de te stopper Ist pour fähig. compléter ce que je veux. ist in der Lage, dich zu stoppen, damit ich das verwirkliche, was ich möchte. C'est comme ça, il a dit au soleil, So sprach er zu der toi Sonne. le temps, tu ne peux jamais être l'obstacle pour ma bénédiction. Und er sagte, du Zeit, du kannst nie ein Hindernis sein für meine Segnung. Il a arrêté le temps Und er stoppte die Zeit, jusqu'à ce qu'il devait régler avec ses ennemis. bis er fertig war mit seinen Feinden. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des il y a Herrn, une leçon que je veux t'apprendre. ich möchte dir eine Lehre geben. Ne renvoie jamais ce que Dieu te donne aujourd'hui à cause de circonstances. Ne renvoie jamais ce que Dieu te donne aujourd'hui à demain à cause de circonstances. Du solltest nie, was der Herr dir gibt, also du solltest nie das verschieben, was der Herr dir gibt, wegen die Umstände. Ne renvoie jamais ce que Dieu te donne aujourd'hui, le lendemain à cause de réalité, à cause de circonstances. Verschieb nie das, was der dir heute gibt, für zum Morgen wegen deiner Umstände. Du fait que Dieu te dit que je te donne ça, Dadurch, dass der Herr dir sagt, ich gebe es dir, tu regardes ton âge, du betrachtest dein Alter. est-ce que je vais encore me marier? Werde ich noch heiraten? Parce que je vois déjà mon âge. Denn ich betrachte schon mein Alter. Dieu a dit que tu vas faire l'enfant comme Sarah. Der Herr hat aber gesagt, du wirst ein Kind bekommen wie Sarah. Mais elle regarde maintenant le temps. Aber sie betrachtet jetzt die Zeit. J'ai déjà 90 ans. Ich bin schon 90. C'est comme ça que beaucoup de personnes, ils renvoient ce que Dieu les a donné à cause de réalité et de temps. So verschieben viele Menschen das, was der Herr ihnen gegeben hat für später, wegen Realitäten oder die Zeit. Celui qui a la volonté de Dieu ne peut jamais avoir obstacle le temps. Aber derjenige, der im Willen Gottes ist, kann nie die Zeit als Hindernis haben. Dieu voulait tester aussi la foi de Josué. Der Herr wollte auch den Glauben von Joshua überprüfen. De voir s'il croit que Dieu peut faire quelque chose. Zu sehen, ob er glauben wird, dass der Herr etwas machen kann. Ne renvoie jamais Verschiebt es nie. ce que Dieu t'a déjà donné. Das, was der Herr dir schon gegeben hat. Dieu t'a parlé, Der Herr hat zu dir gesprochen. mais à cause de réalité, Aber wegen die Realitäten parce que ça a beaucoup sozusagen, traîné, weil es zu lange gedauert hat. parce que ça n'arrive pas, Weil es noch nie
geschehen ist. Parce que maintenant des choses ont changé. Weil die Umstände sich Parce que geändert Joseph voyait haben. déjà que il fait déjà sombre, la nuit est tentée de venir. Weil Joshua sah, oh, es gibt immer mehr Dunkel, weil die Nacht ist nah. La nuit ne va pas venir Aber die Nacht wird nicht kommen. jusqu'à ce que le Seigneur va accomplir ce Bis qu'il a der fait. Herr das verwirklicht, was er gesagt hat. Dis Amen. Sag Amen. Ne renvoie jamais Verschiebt es nie. à cause des circonstances, Wegen Umständen. à cause de réalités. Wegen Realitäten. Parce que Dieu, Denn der Herr, la réalité que tu vois, die Realitäten, die du les siehst, circonstances que tu vois comme obstacles, die Umstände, die du le als Seigneur a la Hindernis réponse. betrachtet, der Herr hat eine Lösung La dafür. Bible dit, Die Bibel lässt uns ce wissen, jour-là, le soleil a exécuté ce que Josué avait an dit. dem Tag hat den Mond und die Sonne das gemacht, was Joshua gesagt hatte. Ce qui ne s'est jamais fait. Das, was vorher noch nicht geschehen war. Ce qu'il nous faut pour changer de situation dans nos vies, il nous faut la foi comme Josué. Das, was wir aber brauchen, um unsere Lebensumstände zu ändern, ist diese Glaube, was Joshua hatte. L'obéissance Gehorsamkeit. et la confiance totale à Dieu. Und auch ein vollkommen Vertrauen in dem Herrn. Dieu change les obstacles de ceux qui marchent dans la volonté de Dieu en exploit. Der Herr ändert die Hindernisse von Menschen, die im Willen Gottes sind. Er ändert solche Hindernisse im Wunder sozusagen. Donc tous ceux qui marchent dans la volonté de Dieu, les obstacles deviennent pour eux des exploits. Für alle, die also im Willen Gottes sind, werden Hindernisse zum Wundern. Et les obstacles deviennent devant eux comme étant les opportunités. Die Hindernisse werden zu Gelegenheiten. Et les obstacles deviennent pour eux le témoignage. Und die Hindernisse werden auch zu Zeugnis. Bien-aimés de Dieu, Geliebte des Herrn, l'obstacle du soleil et de la lune diese Hindernis von Sonne und Mond, était obstacle dans les yeux de Josué. das war ein Hindernis vor Joshua. Mais le Seigneur a utilisé cela. Josué a changé cet obstacle en exploit. Aujourd'hui, nous parlons de cela parce que ce n'est plus obstacle, c'est devenu exploit. Je prie pour toi que tes obstacles se transforment maintenant en exploit de Dieu dans ta vie. Amen. Aber der Herr hat solche Hindernisse einfach umgewandelt und sie sind zum Wunder gewesen. Denn heutzutage sprechen wir über diese Sonne und auch über den Mond als ein Wunder, obwohl es ganz am Anfang ein Hindernis war. Aber ich bete für dich, dass der Herr deine Hindernis in Wunder ändert, im Namen Jesu. Le prophète Moïse, ils ont séparé la mer rouge. Josué a séparé le fleuve Jourdain. Élie a fait descendre le feu. Mais il n'y a personne qui a fait le miracle comme Josué qui a laissé les traces jusqu'aujourd'hui sur la terre. Amen. Der Prophet Mose hat wirklich den Fluss durch zwei geteilt. Das hat auch Joshua mit dem Fluss Jordan gemacht. Elia hat auch sein Wunder getan. Aber es gibt keinen Mensch, der ein solches Wunder gemacht hatte wie der von Joshua, der bis heute sozusagen Marken gelassen hat auf die Erde. Parce que le miracle de Josué a changé la succession de marches nomades de soleil et ça a laissé les traces jusqu'aujourd'hui. Denn den Wunder von Joshua hat einfach den Weg, die Laufe von Mond und Sonne so geändert, dass es bis heute Spüre davon gibt. Tandis que la mer rouge, après ça s'est renfermée, c'est normal. Aber das Rote Meer, nachher war sie wieder normal, also wie vorher. Bien-aimé, il y a des choses que Dieu peut faire avec toi qu'il n'a jamais fait ailleurs. Parce que tu es dans la marche, parce que tu es dans la volonté de Dieu, tu seras le premier. Amen. Geliebte des Herrn, es gibt Sachen, die der Herr mit dir starten kann. Es gibt Sachen, die er mit dir machen kann, die er vorher noch nie gemacht hat. Und weil du in seinem Willen bist, kannst du der Erste oder die Erste sein. Il a changé obstacle en exploit. Er hat die Hindernis zum Wunder gemacht. Deuxièmement, il a changé l'obstacle en devenu l'opportunité. Und er hat auch die Hindernis als Gelegenheit geändert. Il a stoppé le temps Er hat die Zeit gestoppt et il a eu l'opportunité de finir avec ses ennemis. und er hat auch die Gelegenheit
gehabt, alle seine Feinde Bien-aimé, umzubringen. utilise ces obstacles qui sont devant toi comme l'opportunité de découvrir ce que Dieu peut faire avec toi. Amen. Geliebte des Herrn, gebrauche diese Hindernisse, die vor dir stehen, als einen Mittel, zu entdecken, was der Herr mit dir machen kann. Il a utilisé ça comme l'opportunité de découvrir les capacités de Dieu en lui, de découvrir ce que Dieu est capable de faire à travers lui. Amen. Hat diese Hindernis gebraucht, das zu entdecken, was der Herr durch ihn und mit ihm machen kann. Si Josué ne faisait pas ça, Hätte Joshua es nicht getan, s'il n'y avait pas cet obstacle de soleil, gäbe es nicht diese Hindernis, diese Mond und Sonne als Hindernis, Josué ne devait jamais savoir qu'il avait la possibilité d'arrêter le soleil. dann hätte Joshua nie gewusst, dass die Möglichkeit hatte, die Sonne zu stoppen. Alléluia. Amen. Et troisièmement, Und als dritte, il a transformé son obstacle en témoignage. hat seine Hindernis als Zeugnis geändert. Bien-aimé, le témoignage de Josué est répandu sur la terre. Geliebte des Herrn, diese Zeugnis von Joshua kennt jeder überall auf die Erde. Bien-aimé, tu n'as pas encore le témoignage. Du hast aber noch kein Zeugnis. C'est cet obstacle-là qui va t'aider à témoigner qui est Dieu pour toi. Aber, es ist aber durch dein Hindernis, dass du in der Lage sein wirst zu bezeugen, was der Herr wirklich für dich ist. Et pas seulement pour toi, Aber nicht nur für dich, mais même les gens ailleurs vont commencer à témoigner. Regarde ce que Dieu a fait dans la vie de telle personne. sondern auch für die Menschen, die dich herum sind, die auch bezeugen werden können, siehe, was der Herr im Leben von einer solchen Person gemacht hat. Parce que ce n'est pas Josué qui témoigne aujourd'hui, Denn es ist nicht Joshua, der heute mais nous on le témoigne. denn es ist nicht Joshua, der heute über dieses Ereignis Parce spricht, que- sondern wir. Parce qu'il y avait les obstacles. Denn es gab ein Hindernis vor Tes ihm. obstacles sont des moyens de témoignage du Seigneur dans ta vie et pour les autres de témoigner que réellement tu as un vrai Dieu. Amen. Deine Hindernisse sind wirklich einen Weg, ein Mittel, wodurch du über den Herrn Zeugnis geben kannst und auch für andere, damit sie auch bestätigen können, dass du wirklich der wahre Gott dienst. Les obstacles ne peuvent rien contre la volonté de Dieu. Hindernisse können nichts gegen den Willen Gottes. La volonté de Dieu, c'est dans la parole de Dieu. Den Willen Gottes kann man durch sein Wort Lorsque Dieu erkennen. décide à faire quelque chose dans la vie d'une personne, personne ne peut l'empêcher, ni les francs-maçons, ni les sorciers, ni votre tradition. Wenn der Herr die Entscheidung trifft, etwas im Leben von einer Person zu machen, dann kann ihm wirklich nichts stoppen. Weder Hexerei, weder Menschen, weder Gesetz oder Traditionen, nein. La Bible dit Dieu est derrière sa parole pour l'accomplir. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass der Herr hinter seinem Wort ist, es zu verwirklichen. Et Christ a confirmé cela. Und das hat auch Christus bestätigt. Il priait. Betete. Il dit, Père, si c'est possible que tu puisses éloigner de moi cette coupe. Sagte, Vater, wenn es möglich wäre, dass du dieses Schmerz von mir wegnimmst. Mais il a dit que ta volonté soit faite. Aber dann sagte deine Wille C'est geschehe. la volonté de Dieu qui s'accomplit. Es ist den Willen Gottes, was geschehen Je ist. prie pour toi. Ich bete für dich. Marche dans la volonté de Dieu. Lauf im Willen Gottes. Ne te distrais pas. Sei nicht abgelenkt. Ce qui est important, Das, was wichtig marche ist, dans la volonté de Dieu. ist, dass du im Willen Gottes Tu connais bleibst. quoi? Weißt du? Les 5 rois, Die 5 Könige, après un moment, nach einer Weile, ils étaient attrapés. die wurden Et festgehalten. Josué a demandé aux enfants d'Israël, Und Joshua fragte den Kinder Gottes, posez vos pieds sur eux. steht eure Füße auf sie. Il est temps maintenant Es ist die Zeit gekommen, que le Seigneur te donnera la victoire et tu vas dominer sur tes ennemis. dass der Herr dir den Sieg gibt und dass du auch über deine Feind Tes regierst. obstacles vont devenir des marchepieds pour Es ist toi. die Zeit gekommen, dass deine Hindernisse zum Teppich sozusagen werden für dich. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Ce qui est important pour nous, Das, was wichtig ist für écoute uns, la volonté de Dieu. du solltest dich nach dem Willen Gottes sehnen. Consulte la volonté de Dieu Frag dich, was ist den Willen Gottes? pour que Dieu t'accompagne, pour que Dieu marche avec toi. Tu dois marcher aussi dans sa volonté. Damit der Herr auch mit dir damit der Herr mit dir, damit der Herr mit dir ist, dann solltest du auch
mit ihm sein. Amen. Amen. Et puis savoir, tu dois avoir confiance en Dieu. Und du solltest auch der Herr anvertrauen. Et la foi. Und auch Glauben Et haben. l'obéissance à sa Und parole. du solltest auch sein Wort Quand gehorsam Josué sein. l'Éternel lui a parlé, Als der Herr zu Joshua sprach, il a obéi. war gehorsam. Amen. Amen. Nous allons prier. Wir werden beten. Partage le message. Teil diese Botschaft mit anderen Menschen. Je ne sais pas quel est l'obstacle qui est devant toi. Ich weiß nicht, was für ein Hindernis vor dir steht. Mais ma prière ce soir, Aber mein Gebet heute Abend, tandis que nous sommes tentés de prier, als wir beten, tu vas dire à Dieu du wirst der Herr qui sagen, transforme ton obstacle dass dein Hindernis umwandelt en opportunité, in Gelegenheit, en témoignage in Zeugnis et en exploit. und auch in Wunder. Seigneur notre Dieu, Herr, Vater, unser Gott, je te bénis pour ta parole. ich segne dich für dein Wort. Merci pour ce que tu nous as communiqué. Danke für das, was du uns mitgeteilt hast. Papa, je viens prier pour chacun de nous Vater, ich bete für jeder von uns et toute personne qui a écouté cette parole. und auch für jede Person, die diese Botschaft gehört hat. Tu connais son obstacle. Du kennst die Hindernisse. Papa, je prie qu'enfin que tu brises ces Und obstacles. ich bete, oh Vater, dass du solche Hindernisse zerbrichst. Et ma prière, aide-nous à marcher dans ta volonté. Mein Gebet ist auch, dass du uns dabei hilfst, in deinem Willen zu Car sein. les obstacles ne peuvent rien contre la volonté de Dieu. Denn Hindernisse können nichts gegen den Willen Gottes. Aide-nous à obéir à ta parole. Hilf uns dein Wort gehorsam zu sein. Augmente notre confiance Erhöht unsere Vertrauen et in la foi de dir chacun. und erhöht den Glauben von Que ceux qui jedem. ont les obstacles malades, Dass Menschen, die Krankheit als Hindernis haben, qu'ils soient guéris. dass sie geheilt werden. Que ceux qui ont l'obstacle, le problème, Dass die Menschen, die Problem als Hindernis haben, qui trouvent les solutions. dass sie eine Lösung Que ceux finden. qui ont les obstacles, le péché, Dass Menschen, die Sünde als Hindernis que haben, tu leur pardonnes. dass du sie vergibst. Merci Seigneur, Danke, Herr au Jesus. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Merci pour votre disponibilité. Danke für deine Verfügbarkeit. Nous nous retrouverons encore avec vous le dimanche à 15 h. Also wir werden wieder live sein am Sonntag um 15 Uhr bzw. 15:20 Uhr. Partagez le lien Teilt den Link weiter et que le Seigneur vous bénisse. und der Herr segnet euch. Nous allons nous retrouver le dimanche à 15 h. Wir sehen uns wieder also live am kommenden Sonntag um 15 Uhr. Bye bye. Bye.